Son muy ridículos. Y el siguiente es con una lata de Pepsi y un Lamborghini. ¿Acaso estás diciendo que hay un sorteo de Lamborghinis en Pepsi? No, pero es un life hack con una lata que tiene que ver, sí, con un Lamborghini. I'm gonna show you how to make a Lamborghini noise from a soda can. Es ridículo, pero vamos a intentarlo. Alright, so this is pretty easy. You take a soda can and you just want to bend it in. And then basically what you do is you put it up in your mouth like this, like you're about to drink from it. And you just go, ah, and then it sounds like a Lamborghini. Just do it really loud. Ready? Así que sí, vamos a hacer el sonido de un Lamborghini con una lata de refresco. La aplastamos por el medio sin que se toquen los metales. Y creo que hasta aquí es suficiente. Ahora solamente quedaría decir A través del orificio de la lata y se supone que tendría que simular el sonido que hace un Lamborghini. Así que sí, es muy ridículo. 3, 2, 1. What the fuck, look. Ok, voy de nuevo. No puede ser, ¿no? Ok, esto es verdad. Yo quiero probar de nuevo, como si fuera manejando. Sí, es muy ridículo, pero bueno, creo que este es un life hack real porque cumple con lo que dice.